ngwipyaw simsa hkam kaja ai Hkrismas shata rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat nngai law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte Hkrismas shata du sai. Ya gade n na yang gaw, anhte hkun ya jan maga de gaw, anhte Hkrismas poi ni galaw sa wa na rai sai. Anhte Myen mungdan hta ana zingli COVID-19 hte hpyen ana zing ai, n pyaw n ngawn ai lam ni byin nga timung, Hkristu gaw shangai wa na sha re. Shaning shagu anhte galaw nga ai Hkrismas, Yesu shangai wa ai lam hpe anhte n mai yen kau ai, anhte galaw nan galaw ra ai bungli kaba re. Ya dai ni ngai ndai mungga hpe garai n garan kachyen shi hta, aten hta, ngai myit dum ai e, anhte Hkrismas shaning shagu galaw wa ya gaw, ganoi 2000 ning jan sai hku rai nga, Yesu shangai wa gaw. Rai timung, anhte Hkristan ni wa hpa baw laklai ai lam galaw i, hpa baw wa sak gara hku wa sak hkrung ai i, ngu nna kalang lang myit ai shaloi, ndai Yesu Hkristu a ndai Life of Christ, ndai version law law kaw na i, ndai Passion of the Christ kaw kayat da ai yu shin ndai hpe wa dum ai. Ndai gaw director wa hku na bang da ai, shi a ndai daw langai mi nga ai. Dai gaw Yesu gaw shinggyim masha re majaw si na hpe shi tsang ai. Dan majaw anhte Chyum laika hta mu hte maren masum lang i ndai Getsemane sung gaw su akyu hpyi lam anhte mu ai. Gunglau ma hkrum ai. Ning re ten hta, Satan gaw shi hpe tsun ai ga langai mi, director wa bang da hku rai nga, nang hkum si hkam, nang si hkam timung mungkan ndai shai wa na n re ai, ngu ai ga ndai. Shi shawng de, nang si hkam timung, grau sawng ai she byin wa na re ngu hpe shawng na madun ai hku rai nga, majan ni sat hkat ai lam ni, n pyaw n ngawn ai lam ni i. Dai ni ngai ndai hpe shingdaw yu ai. Dai ni anhte Yesu shangai wa shaning shagu galaw ai. Rai timung, anhte hpa baw shai ai, hpa baw laklai ai lam galaw nga sai kun? Anhte kraw lawang kata hta Yesu shangai yang gaw, anhte galai shai ai lam gaw galaw ra. Dai majaw, dai ni gaw ngai i ndai 2021 ning na Hkrismas mungga hpe gaw, anhte n mai malap ai, galoi mu dum nga ra ai, ga hkum mali hpe shadum mayu ai. Chyum laika shawng ngai hti na re. Chyum laika langai gaw, Esaia laika daw kaba 40 kaji 1 kaw na 11 re ai. Ndai gaw Yesu shangai wa na lam hte seng nna, myihtoi Esaia tsun da ai mungga re, i galu ai majaw ngai n hti sai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 21 kaw na 23 hpe ngai hti mayu ai. Shi gaw shadang sha shangai na ra ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang yubak mara kaw na hkye la na shi rai nga ai, ngu wu ai. De a lam yawng hte dai Madu gaw myihtoi hta tsun ai ga dik wa u ga majaw byin wa sai. Shi gaw, yu u, dai hkawn sat gaw na-um nasin rai wa ai rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. De a lachyum gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai, ngu ai. Ndai mungga hta lakap nna, dai ni anhte Hkrismas ten hta galoi mu dum ra ai, n mai malap ai, ga hkum mali hpe tsun mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ning na Hkrismas anhte Yesu shangai wa hpe myit dum nna, anhte sak hkrung lam hpe shai ai hku nna galaw ga. Dai ni anhte Myen mung gaw galai shai hkra, Wunpawng sha ni a shawng lam mungdan gaw gap ai lam hta, galai shai hkra, dai ni anhte galaw ra na lit gaw, dai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte Hkristan ni a lit kaba langai mi re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe, ga hpe hpan da nna, mungkan hpe up na matu tara rap ra simsa ngwipyaw hkra, galaw na matu lit jaw da hkrum ai gaw, dai ni shi hpe chye ai anhte ni re. Dai majaw, dai ni na Hkrismas ten hta, anhte galoi mu n mai malap ai, ndai ga hkum mali nga ai. Ndai ga hkum mali hpe gaw anhte hkalup hpung ni gaw nau n galaw ai. Rai timung, ndai Catholic ni, Lutheran ni, Presbyterian ni, mi na i ndai Orthodox, ndai mainline churches ni gaw, ndai Christmas shani du na shawng na, laban mali hpe ga hkum langai langai shamying na, shanhte ndai Yesu shangai wa hpe hkap tau la lam galaw ma ai re. Dai ni anhte hkalup hpung ni ndai hpe anhte n galaw ai, rai timung, galaw ai lai wa i ndai nawku hpung ni a lamang hpe yu shaloi, grai lachyum rawng nga ngu hpe mu lu majaw, ndai ga hkum mali hte nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Nambat langai na ga hkum gaw hpa baw rai ta ngu yang she, shawng na bat hta galaw ai, ndai hpyawng dang e, ndai langai shadun ma ai. Dai a lachyum gaw myit mada ai lam, hope ngu ai lam re. Anhte ndai mi tsun sai Esaia laika daw 40 kaji 1 kaw na 11 kaw anhte yu shaloi, anhte Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe Israela masha ni myit mada ai lam, ndai kaw lawm ai. Ndai hpe anhte atsawm sha hti ga. Yesu shangai wa ai ten hta Israela masha ni i ndai Roma ni a npu kaw zingri zinat hkrum na n pyaw n ngawn, matsan mayan ni hpe kam ai hku roi rip zingri ai, ahkaw ahkang lu ai ni arawng mala na, ahkaw ahkang n lu ni hpe dip sha nga ai ten hta, Israela masha ni Meshia hpe la nga ai ten re. Ndai ten hta Yesu shangai wa ai, shanhte myit mada ai Meshia ngu ai shangai wa ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Hkrismat shawng na i laban mali hpe anhte nawku hpung kaba nkau mi galaw shaloi, dai shawng na laban hpe gaw, hope, myit mada ai ngu shamying nna, anhte myit mada ai lam hpe n-gun shaja ai lam, myit mada ai lam hpe grau nna ja hkra, ndai grau nna n-gun rawng hkra galaw ai lam hpe mu lu ai. Dan na ndai Esaia laika daw 40 kaji 1 kaw na 11 ngut ai hpang, ndai Esaia laika daw 40 hpe anhte gara hku magum bu ai i, gara hku nna jahtum e shi, ndai myihtoi Esaia gaw ka da ta ngu yang she, ndai daw 40 kaji 3 na i, 3 na ndai Chyum laika ka yan ndai gaw, myit mada lam hpe n-gun shaja ya lam rai nga ai. Daw 40 kaji 29, 30 kaw, 31 du hkra na, myit mada lam de seng na shi ndai hpe, ndai daw 40 hpe magum bu da hku re. Shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu shangai wa hpe yu shaloi, n-gun rawng ai, ahkaw ahkang lu ai maga ni a maga shi n tsap ai. N-gun yawm ai, matsan ai, malawng maga shi tsap nna, ndai ni hpe n-gun shaja ya hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte dai ni myit mada lam gaw ndai rai nga. Shabrang ni mahtang n-gun yawm nna hki ba hkrum na mara ai, wa ngan ni kaja wa kataw na mara ai. Yehowa hpe a la nga ai ni chyawm gaw n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat ting mung hki ba na n rai, hkawm ting mung n-gun yawm na n rai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, shawng nnan laban, Yesu shangai wa ai 25 ya shani hpe anhte dai hpe i maju jung nna, shawng na laban hpe anhte galaw ai ga hkum gaw myit mada ai lam re. Dai ni anhte Myen mung gaw Covid a majaw, anhte myit mada lam htum mat ai ni grai nga ai. Ana zing ai majaw, kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni, jawng ma ni, ma ni, nsin chyip rai mat ai. Dai ni myit mada lam n nga mat ai mungdan gaw anhte nga nga ai re. Dai majaw Yesu shangai wa ai ten na, nambat langai ga hkum gaw myit mada ai lam re, gat timung ba na n re, hkawm timung anhte n-gun yawm na n re, nga hte maren, dai ni anhte myit mada lam hpe shaja da ga, myit mada lam hpe sharawt ga, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lu na ngu hte maren, kalang a lam hpe anhte yu shaloi, dai ni kalang gaw singkaw nnan hte asak matut na shi 70 ning du hkra, shi bai pyen lu ai lam hpe anhte Chyum lai, shi a lam hta anhte mu lu hku re. Nambat lahkawng na bat ga hkum gaw, hpa baw ta ngu yang she, tsawra ai lam re. Nambat lahkawng gaw, shawng na bat gaw myit mada ai, nambat lahkawng ngu na laban na ga hkum gaw, tsawra ai. Ndai tsawra ai ngu hta anhte gaw, dai ni Yesu Hkristu a shangai wa lam gaw, anhte Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hta mu chyalu re. Kasha shingtai hpe jaw kau du hkra mungkan ga hpe tsawra ai. Yubak kaw na hkye la lam hpe anhte mu lu ai. Shi hpe kamsham ai ni, htani htana asak lu na lam lawm ai. Ngu jang, Yesu shi nan shawng nnan Nazaret mare kaw hkaw ai mungga hta, dai ni anhte dip da ai kaw na, lawt na mungga lawm ai. Luka laika daw kaba 4 kaji 18, 19 gaw, dip da kaw na lawt ai. Tsawra myit re ndai. Tsawra myit ngu gaw, tinang machyi hkam na, masha yawng shalawt lu na lam, lawt lu na lam, ndai bungli gaw tsawra ai lam re. Dai ni anhte Yesu Hkristu shi nan Madu a sharawng ai shaning hkaw tsun dan na matu, shi hpe namman chya ya ai, ngu tsun ai. Madu a sharawng ai shaning Jubili ngu ai gaw shalawt ai bungli re. Anhte hpe tsawra ai Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte hpe yubak kaw na shalawt ai sha n-ga, dai ni anhte dip da hkrum ai, n tara ai lam, n ju n dawng lam, zingri zinrat hkrum ai lam hta na mung lawt lu hkra, anhte hpe tsawra ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, nambat lahkawng na laban gaw, tsawra ai ngu ai ga hkum ndai hpe galoi mung matsing ga. Tsawra ai ngu hta kam ai ngu lawm ai shada da kam ai. Dai ni anhte shada da kam hkat ga. Kam ai ngu hta tsawra myit a namchyim re. Ngu jang i, langai hte langai galaw ai bungli hpe, nang galaw ai, ngai galaw hpe chye lawm ai, shada da i ndai brang lang hku na sa ai lam, ndai mu tsawra ai lam a namchyim re. Ngut jang, machyi hkam ai, sum hkam ai, tsawra myit namchyim re. Dai ni anhte Myen mungdan hta galai shai na matu, nang kaja wa amyu sha ni hpe tsawra ai, Myen mung hta nga ai shinggyim masha ni hpe tsawra ai nga jang, dai ni machyi hkam ga, sum hkam ga, galai shai wa na re. Ngut jang, nambat masum i ndai laban bat na ga hkum gaw, kabu gara ai ngu ai lam re, kabu gara ai jaw ai. Dai ni anhte Hkrismat ten hta pyaw ni grai law ai, rai timung, kabu ai ni n law ai. Pyaw hte kabu ai ngu ai shai ai. Dai ni mungkan gaw grai pyaw ai. Hpa majaw, ya Hkrismat ten hta jahtam gat dut ai ni grai lu dut ai, yawng pyaw ai, yawng pyaw ai. Hpa majaw, tinang myit ra ai hku galaw lu ai lam gaw pyaw ai ngu hpe lu la ai. Rai timung, kabu ai ngu gaw, Karai Kasang ra ai hku hkan ai ni lu la ai myit masin re, joy ngu gaw. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu shangai wa ai, mungkan kabu i Yesu Hkristu yu wa ai. Ndai Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hta tsun ai, nanhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai la sa ai, lamu kasa ni, sagu rem ai ni hpe tsun ai ga re. Dai ni Yesu Hkristu a tsun ai ga hpe hkan sa ai, galaw shadik shatup ai ni gaw, kabu ai ngu hpe hkam sha ai, hkam la ai. Dai majaw ngai mi ga nhpaw hta tsun ai, Yesu shangai ai shaning 2020 ning, anhte Yesu shangai kaw na hti ai shaning gaw 2020 ning, 21 rai sai. Rai nna, dai ni anhte pyaw ai kaw sha naw re, kabu ai kaw n du shi ai. Hpa majaw, anhte Hkrismat hpe grai pyaw hku sha anhte galaw mat wa. Yesu tsun ai mungga hpe anhte n hkan ai. Yesu tsun ai zawn e, matsan mayan ni hte, jam jau hkrum ai ni hte, tsim yang hkrum ai ni hte, rau nga na shalawt na bungli ni anhte grai naw galaw ra. Ya ngai dai ni Myen mung kaw yu, dai ni Myen mung kaw an na Hkristan ni hpe yu shaloi, anhte Hkristan ni gaw grai Myen hku nga yang gaw, i, lapran kaw nga na, jam jau n kam hkam ai, tengman ai lam hta n tsap ai Hkristan ni grai law nga hpe mu shaloi gaw myit n pyaw ai. Ring dai ni anhte na mabyin ni hta kaya hkan byin ai ni, hkang mung hkan, Htantalan hkan byin ai lam ni hpe yu yang, ndai shara hkan na Hkristan ni, dai ni Karai Kasang, Hkristu Yesu a mungga hte shanhte tsap ai majaw, ndai ni gaw gaja wa kabu ai ngu hpe hkam la na re. Dai majaw, dai ni anhte Yesu shangai wa shawng na laban bat mali hta i, ndai masum na laban na ga hkum gaw, joy, kabu gara ai lam. Ndai gaw Karai Kasang, Kasha shingtai Yesu Hkristu a mungga hpe hkan nna, shi ra ai hku hkan galaw ai ni lu la ai myit masin re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ginra, anhte shara kabu ra ai. pyaw hte sha n ngut ai. Kabu ngu gaw kata kaw na sa ai, pyaw ngu gaw ntsa lam sha re. Dai majaw, kabu ai ngu hpe yawng du la u ga. Lamu kasa ni tsun ai ga mung, nanhte matu ra nachying kabu gara mai shiga ngai gun sa ai, dai gaw Hkristu Yesu shangai wa lam. Shangai wa hpe hkap la nna, shi hkaw tsun ai, shi a matsun mungga hpe hkan ai. Ndai gaw, dai ni anhte kabu ai ngu hpe shabyin ai. Kabu ai ngu gaw, hpang jahtum i tsun ga nga yang a, mungkan ndai hpe shai grau hkra, jashai lu ai, ndai hpe shabyin lu ai lamang kaba langai mi re. Dai wa sai anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai sape ni, si ai de sa ai, zingri zingrat hkrum ai de sa ai, sat na chye sha de sa ai, rai timung, yawng mahkawn hkawn ai, kabu ai, myit dik ai. Ndai majaw, dai ni anhte mungkan ndai gaw, labau langai hku na galai shai mat wa ai mungkan re. Dai ni na Hkristan ni, kabu ai ngu hpe anhte n galaw lu ai gaw, anhte Hkristu a mungga hku n hkan ai majaw re. Dai majaw, kabu ai ngu hpe dai ni anhte shadik shatup ga. Dai ni na Hkrismat gaw gaja wa kabu ai Hkrismat hku na anhte shang lawm ga. Jahtum na, ndai bat mali, laban mali ngu na, laban a ga hkum gaw, simsa ai peace ngu ai ga hkum re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni peace ngu ai i, Israel hku gaw shalom ngu ai, simsa ngwipyaw ai ngu hta, tara rap ra ai lam lawm ai, tsawra ai lam lawm ai, i, ndai simsa ai lam lawm ai, grai lachyum sung ai ga hpe, dai ni shanhte tsun nga ma ai re. Dai majaw, ndai mungkan simsa na matu, mungkan ndai kabu na matu, mungkan ndai hkye la na matu, dai ni Yesu Hkristu shangai wa ai re. Dai ni anhte yawn hpa gaw, Yesu gade ning shangai timung, gade lang shangai timung, grau grau yak wa ai, grau grau shakut wa ai mungkan byin taw nga ai. Ndai hpe anhte yu shaloi, dai ni anhte shi hpe kamsham ai ni bungli n galaw ai lam grai dan leng ai hpe mu lu ai. Shi hpe kamsham ai ni, makam masham hta grau n gun ja ai mungdan ni, grau n hkru ai, grau manawn masham, grau majan gasat nga ai lam hpe anhte yu shaloi gaw, dai ni yawn hpa re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw, dai ni simsa ai ngu gaw, Yesu Hkristu la wa ai ga hkum re, simsa ai a kasha, i, ndai Hkristu re. Anhte ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 85 kaw anhte yu loi asan sha chye na i, Shakawn Kungdawn 85 kaw anhte yu dat ai shaloi, simsa ai, tara rap ra ai, ndai ni gaw, grai lachyum sung ai, langai hte langai shanhte i ndai hkrum ai lam, apup hkat ai lam lawm ai. Ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 85 kaji 10 kaw i, chyeju hte sadi sahka gaw hkrum nga masai, dinghpring ai hte ngwipyaw ai gaw shada da pup nga ma ai, da. Ndai hpe anhte yu shaloi i, dinghpring ai hte ngwipyaw ai, shada da pup ai i, dan na anhte chyeju hte sadi sahka gaw hkrum nga masai. Dai ni anhte simsa ai ngu gaw, tara rap ra ai lam, i, ngwipyaw ai lam, dinghpring ai lam yawng lawm ai. Dai majaw, gaja wa dai ni anhte Hkrismat a Yesu shangai wa ai lam a, i, laban bat mali ngu na ga hkum, peace ngu gaw yawng hkum ai, tsawra ai lam lawm ai, i, tara rap ra ai lam lawm ai. Dai ni anhte simsa na matu grai ra ai. Yesu Hkristu hpe hkap la na, dai ni anhte shi tsun ai ga hpe hkan yang, anhte simsa na re, anhte ngwipyaw na re, simsa ai hpe anhte hkap la lu na re. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe shadut mayu ai, Yesu Hkristu shangai wa ai, ndai December shata hpang sai, Sweet December, Sweet December ngu na anhte hkalum la sai, hpa ni shadu sha sai, bap pa ni htu sha sai, grai pyaw sai ya, gade n na yang gaw, anhte mi tsun ai hte maren Christmas poi ni anhte shi a de shi law law n rai timung, galaw wa na re. Ndai ten hta anhte nawku hpung kaba ngu na i, Orthodox zawn ai ni, Lutheran ni, Catholic zawn ai, Presbyterian ni galaw ai, laban bat mali na ga hkum ndai hpe n malap ga. Ndai hpe anhte myit hta bang na, dai ni anhte mungdan galai shai hkra galaw ga. Anhte Wunpawng sha ni a mungdan ginra galai shai hkra galaw ga, galai nan galai shai lu ai ga hkum ni re, myit mada ai, tsawra ai, kabu gara ai, simsa ai, ndai gaw Hkristu hte rau du sa wa lam re, ngu nna tsawra nuwa ni hpe n-gun jaw dat mayu law, chyeju kaba sai.